tongyan ale amanami na di Banua Kijang. Sai pinarbadia maguarmu sero maharajamu sai saat malaman yiroham di Banua Tongaon songon na Banua Kijang lehon matuhami sadarion hara hangoluan siap hari saya sama dosa nami songon panisan ami di dosa ni doangan namar dosa tuhami unang hami tak tongihon tu pangunjunan palwa mahami siang pagago ai hodo napunah rajaon dohot agon roji hasang ngapon salelelenga amin. Porsi hati baca hidup amapar kokonya salah satu dosa natu mapa langit datang. Porsi Yesus Kristus anaknya di bata Jawa nasai imana kinubuhan Nisi Maria nagabi kamian siantoni parabadia andorang so boboan hidup tuata natumaon nabernik panguhuman ni silatus namate kapejal doibana liau pinasilang natua tu manutorung ditanom namulak mangolu diari parbulan namana itu surgo lanu hutu tusian muti debata Jawa amanai pargogo na soa tulusan di isema ibana paima ulak sogok tutanaon anghumi halak namangolo dohot imate oporsa ditoni parbadia jala adong sanya hurian badia huria atau panyihalak krisen akat badia dot dihasesehan di dosa dohot dihata namanda mulak mangolo do somot kayun nihalak namate dot hap mangolo na sora sudah